Histoire La sorcière Catskill. Lorsque les Hollandais donnèrent le nom de Catsberg aux montagnes à l'ouest de l'Hudson, à cause des chats sauvages et des panthères qui y habitaient, ils anéantirent les belles Ontiora indiennes, montagnes du ciel. Dans une tradition des hommes rouges, ces collines étaient les os d'un monstre qui se nourrissait d'êtres humains jusqu'à ce que le grand esprit les transforme en pierre alors qu'ils pataugeaient vers l'océan pour se baigner. Les deux lacs proches du sommet étaient ses yeux. Ces sommets étaient la demeure d'une sorcière indienne, qui ajustait la météo de la vallée de l'Hudson avec la certitude d'un bureau de service de signalisation. C'était elle qui laissait sortir le jour et la nuit en alternance bienheureuse, retenant l'un lorsque l'autre était en liberté, par peur du conflit. Elle découpait les vieilles lunes en étoiles dès qu'elle en accrochait de nouvelles dans le ciel, et on la voyait souvent perchée sur Round Top et North Mountain, faisant tourner les nuages et les projetant au vent. Malheur aux habitants de la vallée s'ils faisaient preuve d'irrévérence, car alors les nuages étaient noirs et lourds, et à travers eux elle déversait des torrents de pluie et lançait des éclairs, provoquant des crues désastreuses dans les ruisseaux et faisant exploser les wigwams des moqueurs. Dans une humeur joyeuse, elle prenait la forme d'un ours ou d'un cerf et conduisait les chasseurs indiens tout sauf une joyeuse danse, les exposant à la fatigue et au péril, et disparaissant ou prenant une forme terrible lorsqu'ils l'avaient rattrapée. Parfois, elle les conduisait jusqu'au clou de girofle et sautait en l'air avec un « oh, oh » moqueur. Juste au moment où il s'arrêtait en frissonnant au bord d'un abîme. Garden Rock était un endroit où on la trouvait souvent, et à son pied s'étendait autrefois un lac. Cela était tenu avec une telle crainte qu'un Indien ne poursuivrait jamais sciemment sa proie là-bas. Mais un jour un chasseur s'égara et sortit de la forêt au bord de l'étang. Voyant un certain nombre de courges à l'entrejambe des arbres, il en prit une, mais craignant l'esprit, il se tourna pour partir si vite qu'il trébucha et qu'elle tomba. Lorsqu'elle se brisa, une source en jaillit avec un tel volume que le malheureux fut englouti dans ses eaux, emporté jusqu'au bord du clou de girofle de Catskill et se précipita sur les rochers 260 pieds plus bas. L'eau n'a jamais cessé de couler et, à cette époque, le ruisseau né de la vengeance de la sorcière est connu sous le nom de Catskill Creek. Merci les enfants des Esperluette Croisillon 39. Avoir écouté des contes de fées au jour Esperluette Croisillon 39. 8. Espérons que les histoires apporteront aux enfants des moments heureux et significatifs. Si vous aimez notre chaîne, veuillez appuyer sur le bouton S Esperluette Croisillon 39. Abonner, pour ne manquer aucune histoire intéressante. Je vous souhaite une bonne nuit de sommeil et de beaux rêves. Rendez-vous dans la prochaine histoire.